training ya mai saya yang komputer tu. Kéo lên nó sẽ tu lah mata ni apa anak sabtu nung saya beda sabtu saya beda dengan dia satu saya kau tahu apa satu ni dah Aram kita jangan lagi dah. Sibling tahu lagi dah. tam top Sibling tahu lagi dah. sibling ni pun tam apa Soalnya nak tu tahu lagi dah siapa? mau bahasa sao tam top mobile là gì divine flame divine flame অর্থ tam বুঝি মোবাইলত ডিভাইন ফ্লেম না নাইমাং আত্মশক্তি পরম শক্তি হ্যাঁ পজিটিভ শক্তি মোবাইলত না নাইমাং নাইমা tam সাদি যদি tam পজিটিভ শক্তি Ya na tu kau sajago, niam sajago, niam saya mana bagi niam saya mana bagi yang mobile sas kai ready sas kai je aku pun malu saya Mata mana rawa mobile naik be ini bapa le siapa pak ini bapa mohodev bom mohodev bom jaga ni sade Nah, sini saya manjang kan, tang kaja payang bay. Sak fartan bumang ka, tang era pa ko bumpai. Abo nung segang nung batang ma khablasa. Tang ode mode saya mana, nung serai ngan segang nung tang meda. Ani songsana nung nos khain payara. Tahu serai ba khortam, serai tapepe hai. Boni songsana nos doble, nin batamba. Nung ba khana boss sun phano phatra bazar ko nokhor mana. Serai rokta khaiman. Nung dah bos tu mereka nung dah besar. Nung dah tu besar kau dah dihir bos tu nak kau ini saya. Nung dah besar. Angnan nakhorin saya ko do. Kapangni takuk tai bukuk song jeng tini kaisa topik no tuyoi oro jeng koglam salainai norok nugui mankhana lai thangjak salo kwbangma abo hai motai mohodev motai bai kaijago omhairok kwbangma viral wngtongmani abo tabuk jeng ani gana tongo bini logi song bono bobai jeng kok salainai tamo wngkha bobo hai tamo patimung bobo hai ni ngai tini asuk jora borok media ni bwskango phaina nangkha takuk no hambai nini bung ke sagari hambai norong no ani mungke torit deborma ang khoroksa brindia tripura state rifle kaisa rifle podono samangkhai tongo tabo je usango nukjakmani chini langma tangkamo laibuma TV ngetai yang te khoroksa ani monai bobo phai ano ko sungpaikya belai ani family o jengjal ungma bagai ang abono lasia oi kriya oi ang abo jotoni bwskango nang face ma khaikya aboni bagai no tabo ani location ko tabo ano dusi bero thego dusi bero jotono saima mai nai nukbai nai sabo ya tabo abo sungkok tabo darsong tamo sungna musungano sungui mano norok ni je lai thangjak salo je norok kaijak mani asuk bisi ingkha norok ni jeng kok tongo saimano norok ni serai bo tongo khoroktam serai bo monfort school pori tongo tamni bagai bobo hai bejoa anglaikha
aboni bagai tamni bagai tini asuk jora norok haike median boskango phaina nangkha abo sana thangake जोंथ' आंथ' बबाय मालायखा 2010 हांके हामजालायते जों 3 बছर तंखा आनि नखनो बनो बांतलां तनिखा कारण आमाबो बोरसे बसाइसुं आनि मनायबो परि दङ आगतला नगबार दङ कलेजो आपुर वमेन्स कलेजो नगो खेबो करे इंके बनो आंतलां तनिखा 3 बছरनि परे बबाय माने आनि नर तमा आनि नगो तंत तुनि चाको न जों हाइके हामजागै याखै तंलायो इंके ताइ आमाबो एक्सेप्ट खायगा जे अबनो आनि हामजोगनाय होनै आबोनि परे 2010 नि अक्ट'बरफोरन सिमि 2013 से जों थां कायजलायो आपुर रगो ते कुनु इया के बो 3 बছर कायजसिन सकां आं भाई जे कुनु के आनि जे साय रक तंखा के बाबो यागा फांक्लां थांमा खम हा जराय खरक ताम थांका खरसाया खरनिया खरताम आफेर तंगै तो खरताम खादो आको के तामखा काहाम करगोन थांका ओ इदानि ताबो संग साय खनार कां 1.5 बছर ताउंग खाबो अजे मुताय मानो ने बतो तेकेसे चैनल बगोसिया मुताय बा बरो मान बाननै गा पाथरो बिनि सिबलिंग रो अब बरनि फाइकानो abuke bo jaga aje pathor sibling rok boro tabuk je norok nogo je tongman jaga to tong lang jaga bro ani ro to krei tabo binoro hane ko bono ani buka jono sawa o ko bablang ni he mote ko mutai mamukha nanyanda ne ang tirong no ama bisa saya ang sajata am tirona bisa saya engke abuno thaisingo nokbar channel nangkamo aro ang kisa video footage naine kha engke ani location jeta ano ei dosi khlaimani tamangka ponoba ang hamya khaina bokse tabisufo gang saibo khanaraka labima tv o ang tabis nakha tabisin tam 1100 টাকা রুই ang tabis nakha bon hamrona bagai abo bahike bo ano kibe klangmani yagolo 7 mas ni pore ang bono request khai tesa tlangkha tlangei bono naire oi akoi o je samanita osarok to ano saka omte hnai je thumna rok boni rok tabis kese hamtane hamibo tongkha 15 din ge bo ano dosi tabo khai thamo abo tamong khamore nungkha abon pore bono tebo se naising malian sawo tebo se naising malian agi bo naising malian tabo tabis ma pore tebo se naising malian abo to mane niji एक्सेप्ट नाय माना मतो या te kaisa bo je respect ni kok sawo hisang ni respect ni kok sana thangtini ang to taphan ani buni bum kai sayako live ma tv bo sayako angka sini jorani news bo sayako je ani bihik ani location ani broi hini sawa boke bi ashram ni mungu je kok samanami boke abo tamuni bake binasa hardo asuk effect lai mungsa khaijaka ani broi ashram thangino ashram ni mungu samamase bosai nijini bosai mohodev mutai sai sekang ka bosai se bos sekang khulumui ako woise bos ang kaijang nable kaijak furo thingno sing hindu samaj kaijago kaham ka ano khulumui akoi totra malaru ang bon totra malaru am pore sindur fulo ashram ni mungu sa gen sebo an mungu sa torit ting thangka bosai se torit ting thangka ge norono naina di chini tahuktai bokusong bosai no se botori na engke boda hisang ni respect jinis boda sai bujornai nasingda sai bujornai bose ano respect ke ton ang se bono respect khai tonya samung nangya ke ton ne teksa kok ang jugi sakani khiklai ang bono bukapo ani baisong phaye ma bo thithne kele abo pura rong sana thake tafana ang bai kok salai regre ko loud roi khnari mano bai salchapon o bai dangkha olta bai se phaye abo batang ma klaikha torini biroba abose nor sana thaka tafon kok sari mano abuke tabuk je boje sai tongmani abahai nong borok no bono satogo bo bihi khaike mane je sori ham yangwei marok bo uchrai ase puru rang kabang thangka nonghai amhai rang kabang thangka angke bini je sori hamyanggei sori naijangnan bagai bini rang krei angke bo amhai rok khanchangma bagai bkhanangkha abo heni saman ke aboke kubuida je rang thangka rang nai tai ang nai malia ni amhai rok samani tetong tahu darani kok thing tongo abo bank tike kok pepal phaika manle o je asoma tha thangi borang khorsa khai tongo
ani songsa chalokna bagui se ang mo tabuk shipping kolsa ni thok haisibli an family kheba kre ang se head of the member family member I go head of the family member ang family nang head माने नों सिमिसे आजिनाय नुखंग ang simisi ajinai engke shipping kolsa ni thok bo busung nokhona ba engke ang saka ar thangai nangso invest ta khaidi hanse nini furuse seraron furuse serang na ase furo se sijar khlai rugo sijar khai furo busurang san abo to jotono saimano jotono no tang buju sana nang je busurang thang hanai thina ke thima na haro thaiba abo to sorkari hospital ang to thingno bagana phannai mano chini to nursing home khayo angka ba abo to joton saimano middle class ni ang to middle class ni no lo no klai kisa middle class u klai su ya middle ni class ni lo nga abo no wanso ge ang akong no saw je kisa khorsa kong khaidi hai khaidi hanai nini furse busu khorsa thangka akok saw boja kok no guru sanani bahake sabo saka bahake bo guru mane guru saimangkha abo bini bepar bo ano tangai je chaje abo semia ang to tab phan saimangkha bo je a jaga je tangai bo hypnotize jo khaijakhana khaijaka tale pakka ang pura confirmation khaimaka busaino se jogon bumung khuinung manai bo okulo tai krikha tabuk nini koke bo je om hai ngi tong mane je bini je attitude bini je abono nugui bo mungsangka agini haida agi tong agi ki bahai tabuk ni bahai difference bahai ingjak agi to kaham kurung no nogo to do kisa misa wal layo ako layo abo to common jotoni nogo kisa misa kok bai chrai bini pen moilang tongkha haipon kisar lai mane nugo suri me dasa hairi me dasa kahko sui lang thang me da abro do ngo abono sung walai mane hiya kelengkar ngo hiya inke ang to kok phaijale ya ne bukhai no ko nangja gang tabo bo obo sawo do je bo ar thangmani nung bono torture khayo bono nok ni reklai ro bebang no bini suitcase ni ri rok ti khlai bebang no phatar khitaroi akoi ongkor thani henu ga purus rai rok nini rai rok tongo borok nugui ari no khosawoi mama hnai am hai khayo abo hake bini mane rai rok bo mayang jakha abo ke kubui da abo se kubui ere kisale kubui no tongar kisa kaham kurungse khebo maisale ko maisana hnai ama yango maikhuri tongo ama ke yango maikhuri jongta angbo yango phaiye kemni phaiye maisana hnai makha yakhro suyakoi ka kisa misa kelenkari kisa misa kholayo tamo jekono kisa wala khense kagosu phadi dibusu photo phadi kanha kangnai kinung tam bomdi ko saito ang sungta nung tam dir ko saito kakha kangnai ni tam ko saito ang ni big diba ni big agin nokor thangka an kheboya ke ba ani na sai tong ang na bono sari khari tong ang na bono hamdo ge tong bos an omsu ke hni tong ka sak nang ya ko ge ang tai tam khanya ba man nokor sidi nokon thangse nang ko ri thiklai raka mane abo ke nini kok mane kok ni kok salai pro abo haing lai khenaro abo haing lai kya dui ekta khiklai kya pura le khiklai ya dui ekta jolima bai khiklai raka nung ano se samung nang ya nung ani ro tong jodo kisu nin opori sang busuk ang busuk ke to hamja mungti agoti awale mung ba kise misang nai no khiklai raka je srai ro ama hani kiri jang mane abo kele saya bin abo kok saya kho nangke aboni jase phano norok tisa khlai mano joto kok angbo কয়েকটা কক সাথে নিয়ে ও কিসে মিশা বগই ফানো ফাট থেকে সাতারি মানো তামাকে আং যে নরম যে রিপোর্ট যে প্রথম সাইখানার মানে আমাকে পড়া ঠিক তাও বজে সাইখানার মানে কয়েকটা ঠিক কয়েকটা তো ইয়া বতো তাও মতাইছে মাইয়া হানি সাও গেবিনি সিভিল পড়া থাং নরক তো ভিডিও খাইদো খানা ফেস খাইদো নারো tabuk to जों नायमान kabo tabuk motai pusi tongo hangke borok ni boje ashram thangai bini sakhamya naijana thangi se ba ashram sijongo sibilingo motai mano amhai kerok je samani nongke mona muchungjak nin logino ashram thangai abake motai pusi tongoi thung abo hai nara nai nang abo ba wansuko be kahe tongo rod দেখে কলা বেসা হিং থাকালা সাবো মানে ko sante rod দেখে কলা বেসা tang huma sak sna jin thang ke nung sak hamke phaidi ni nukhong srai tongle srai ni boso tongo srai ni joto kisu tongo angbo fatar aji tongo yo ge nungala sak sna jin thang ke nung sak na jage phaidi ta aro sisu hamna to kogi aro ge tamo ke boro hypnotize kaya aswan boro tamani bujukha dobo kok sai khani do
bono tesa repair di asom thang ba sadi bo nijise goisi ke ar thang ang siso habi phaikane sang na jene thane ro noro doctor sa khaime na jene thangkang ke ha sa khaime na jene thangke sa khaime na jege biti brai tu phaine ble kinto doctor ni compounder leng na thangya ne bokhe doctor na jene sak na jene thangka abse phaima le doctor ni compounder sing phaikya ke ba norok jotono tabungni dino jotono bujina jotono sinai tongo bujina di ang abo nasuk sana thangya ani hanche bokha khelijak sori bahamia pressure barijak daily sang korsa ke ang pressure ni tablet chana nango pressure ni mung ke ba clean plus abo sudo khumulungo simi manthogo doctor Ronjit Sonjit ani ro prescription tongo aro ni ang nan haru te kuno all tripura wa kun jaga se maya binora simi tha thang ang bundle pai to bichao tabuk nini tabuk je omha ke nu khongo kese kereng mani chrai khonai bo pori tongo nungno tui dului tongo hangke tabuk i jora wo omhai nu khongo orai poroi jengja lang tongma jar nini wan subung bahai taisa bono naharei taisa bujugui taisa nukung khapinai de boba ke wan subui tong nang dara ni kok samani kok soino aboni sekang ang 3 bar wan suka bono ang request khaye serai ni ko bobisot ni byapar hani bono 3 bar ang tlang kha request khaye ani nogo waisaya wani waithang paran borok bebak saimano bin paran borok fast phakya request khana bagai saur boro ni hing nok diba bo ni hing para diba ro thangdi abo sanai ke sabo abo ke nono sasa ani logi songna akok sao দ্বিতীয় বার ফাইকিয়া না ফাইনি হানাই গাড়ি গরু tu ফাইকিয়া ama kok salanya faimani engke bufang bai kisa hata hati mangkha titiyo bar phaiye khebo korisini sekang mane khebo korisini sekang bolte ei chari pangota bujoto nogo hapaikya apor pasa phaiye bona request khai hindi hanai ri bosorok tu yakoi bonang tlang thangka abo idaning tabo 7 mas ni age gotna request khai bono tlang phika tisang chirani ekoble ani amale bersek thangka ekdom din non noromo ano pori togri logri tu buise chakri khaise tabo bosani kamai aram ke sana seble tabo bose ani sira pusima tongo boma hayengai ano se boso kosto ke pusika bo tabo bini busung no tabo kosto ke pusima tongo abo tabo no chini takote bogu songra bo gana gini tondero bebong no saimana ani amani obosta din non noromo amon bagai ang tongmai angai ang oya prima barkha ang lasina bo silia kirina bo silia thuina bo silia je ang je asuni mungu je ang joli je khanangai je ang kok samani abo norok teha thangai asomo thangai jasai kisa nadi ang nornaso request khayo dara songno media sini dol songno ba ani monai songno kisa jasai nadi ani family obo to thangka ani se sekang bote bo agi ungjak bo tongo engke agi ang o je report khaimani akok no tui bo borom tise sungui naifidi bini ani tibo sungdi te ani ukulugo je mane ani poreo je ungna nai tongnai rok borok bo tabuk face ke phaimano norobo kisa channel te request khadi singno norongno jemon ringnang thung khlainang thung sido ta borok khainyo khai abole saimya do borole hypnotize khaijak tongkha na tam khaijak tongkha ani mote abono boni abo kaisa jin bolte sungkhe tam borasa chalon jin chalon rok hono tam hono abo sung aso khmaya mote sungma mote pusi tongo mane nini wansuk mung ke bo oro ashromo thangai om haike bo motivation khaijagai am hai derakha engka aro abo hai motivation khaijagai kabangma deranai nung simia tei alkabo tongo alkabo tongo borokhe lasima bai kirima bai bisibak kirimane bisibango lasimale tamo ma hai jotono paren borok saimono কিন্তু chini hasteni je tripura hasteni borok to khebo saimia abo ang tabo face khaijaka mane ani mukhang phunuka je ani obahing tongkha ani laibuma obahing tongkha ang tabo face khaikya borobo kisa request khaiyo norok bai tamsani norok request khaidi je noni bwskango phainang tung hnai borobo akong no sanai ang samani jodi chaya tongkhangke norok comment khai sabadi chini darosoni channel tongo jekunu channel o jodi ani mukhang nukhangke a channel o sai khonaradi ta kiridi jotono ang to thiliya mane theijakse wansudi ambai ang theilia ano bothar khifano ang theilia tangai ang ageno kthei ani obo bukhao omnek bukha dukho nangkha engke tabuk nor thaisingo dara je samani kifilda naimano kifilda nafin han tesa wansuk hnai 3 bar ang naikha 3 bar naimani yagolo se bo obo hai jaga thangai mani ya
ang tabo motai phung mase bo sondeho khayo busaino sondeho khayo asomni borok no bo sondeho khaya ang koto sainayo asomni borok hai hirai ha obo hayangai haino tongnai roklai building nok tangoi mayo ang se tabo 16 bosor chakri khaikha running ang se building nok rok tangoi maya ko tangnani wangsukjak abo hayangai abo se ani nogo se obo hai jeng jal chalijak ang bakile tangmani no jaga rok bo naijak no o jaga tangnai hinui joto kisu khojak no bakile ang tai tangmani no abono asomni borok no bo to charity chaluk tongo borok to aswk ang o khaya ha eto bisi force khaya bolte baso dusi mane sabosto khaya borok no tobo buni poribar tui buni family no tui ta thwngtwng borok ano bo tam khaino khaya abo to bongni byapar borok to tabuk chupchap tamoni kok chaplai borok to meeting khlailai o sunday dine ro khlai saturday dine ro khlai borok sob somoi meeting khlaio meeting khlailai tamo sabo semiya next time ani target mane ano target khai tongkha abo semiya aboni mane sana thango ang tang tabuk bwkha khwlaimani ang tabuk tongoi simalia tabuk boto sai tongo oma haike kwbangma satok pitok khaio aboni bagui tongmalia tabuk chung okok tuma bono subusungka je bo tabuk nung teisa kwtal khe teisa nukung khapinai ja chung obo usungka nini chasmai nini bwsaini alak te kubun chasmai tongoi ja nono ama hai khai abo haile kwrwi hini bosau abono khe bobo haike nung phirok mung rwngnai to te kaisa songchar khainani abo kok baisi songchar khainani tabo ang to chrai liable ha 14 plus ang thangkha year chiraiya songchar khainani tabo songchar khaina thangkhe ani chiraini oboso tamnai je ani nukhungo je borok je bwrwi bo jekkunu faikha bo ani chiraino ani bwsangko to accept khaio hinui phunukgano ang to absent tongmani yagulo ang to nogo tongmaya absent tongmani yagulo ani chiraino tam khainai tam khaiya abo to ang nukya mokol bai tangkhe chirai rok bo kirima bai saglak ambagui ang tekse songchar khaino hinui abo hai to taphano uansuk yakho ang uansukbo mangak swkang tani chirai ni makhang naisingui ang amtwikhe wngma tongo hinkhe teksa oko first ni mane aboni sigang first ni question khaimani tamsing khamu bono nung bono satok bitok khaio hinui abo khe sana thangakhe proman tongo bolte nukjak tongo jotono khwnai tongo ha buri rok kisa misa kok sajak hangkhe abo kwchai kinaro ani bwsai satogo ha ani bufri sapere khaio main 1 number bongni hatiyar khe tamo chuwak nungui phai ano buphaio jotto chwla rok khe thino chuwak to nungo dong kisa misa dol bai malai khe kisa misa nungo enjoy khaio jotto chwla rok khe bihik no chuwak nungui yakui to bui mano ulta bihik se bwsaino totra sebo salsa abo sana thangkhe ang bumung salia ani nok ganani no tabuk saliani dolno tabo sana thangkhe ekhonai bwsaino se totra sebi tongo sio hinkhe ang bo tamo wngkha hinui ang yak romkha hinkhe ani logi ani swkaka bolte ani teksa logi ni sao hei hisangni haik nongfru tanglai di ulo nungmung nai chini aboni ang yakri thangkha tamoni dino buri rok no satokmanani ang hai borok to maya ni maya siro tai baad baki satokda mano abo jotono sabaidi comment khaiye abo satokmano to abo to ang to satokya abo comment khai salai jeta tam baki satoklai tabuk nung paithakni phasing no chung thanglai chinai nini tabuk je wansuk mungo obo haike nukhung oroi poroi wngui tongkha tabuk nung bo sipai khainai borok nogoma tongya nin chrai rok khe bo class o porikha ani chirai okra angkha hingkhe class 6 o umor hingkhe 12 plus hingkhe kusur hingkhe affair class 1 no monfort school o poribai o jotono nugui tongo agui tongo bui bebangno chirai rok no twlangui buma thangui school o thangui toni reserve o bufur abo KG2 o pori tongfru jotoni buma no thango ani chirai ni thangnai kwrwi pass KG2 o to 5 years ni kaisa tika ro tika khairokgo mokol muktui kisa chung borok chwla muktui phaio oros phaio kwchang bwthai bo thaio tika rwjago yagongo 5 bosorni affair o angno twlangui rwkha o tika rwmani doctor bo sai rohoro koyekdin himmai yangnai makhano dongno mai abo jasai khainai bai jotno 5 bosorni tika yakung rwmani je
tika da tam yang romani jot dunogo wati ba pene pene sati tilai hai ke bali thangle yakeng khai bag hilik bon sai bag hilik asrai roni sai o bag je hilik ja phai sabai jotono ta hokte bukosong norom noni serai bo school porni tongna serai a bag no papai paya akok sagadi borok je babe asrai rok bui nugui khada kharjo ga sita kabak lai yakeng tango bini apurke nin location kreja ani bori apuro first nokori tango nokni apuro no first nokor tango asrai rok nani aboni pore a je nani mane je dino bono ignition rugo sereng no adin horni gotna no je ang riti khlai mani gotna Engke bo kisapano bini besa serai rok no salade bure nin besake ani besar bebono buri mamang engke apurke bo kisapano abono khairoglia besani upro kuno maya kreibo awha ke ongkhori thangka tai dalsa chalo koi tongo bini sago phurungui tongo koi tongo ang bahike nai bosukke ang bono bujoka ta thani aro thangi rang invest ta khaidi aro thangi rang ta khibidi khonaya ta thango o kok borok manai auto to tlang thango phaio rang thango seraini yang o moja kwrwi moja yang khojak abokor naiya tabo sana theke jotono nuk tongbaio school o salsasok thangi norok nai nemono ba face khaidi buini buma bufa song thangi cheraino tongnai ang tongphuru tang thangi tongnai rwio afuru tamong yang sang abo ton tabukhe nin serai rok no bahai ke nang school ro hori tong aboke ani pikotoni busala kora dara koto bo bono gari chalogo bo ke school tibro taigyo ke nokni hoitene bono kari direct school buskang school gate o phaipuro bo ang dara no tubi phaio hayeng ang kisa rehai engke tao borok je school thangpro rogo chanani borok no charai kharwi school ni jugalui rohnani aborok ke sabo khlai tong sari nogo bebak ani ama bursik bebak manjak tongkha ekdom gului se noromoi bisma kokoi tongkha gana gini ani para gana gini borok rok bebak no nugui saimangbaio nakhe norok jachai phone khai thangnai di ani nukhung tamo bomting tongkha oro poring tongkha buikhe tebo se unnoti wngnani bagui hiksani kok chaplai salaio boke ashram ni kok mutai pusina kok cherai ni future ni kok no wasai karise mutai pusinani mutai ajinani o ranggola no bahai loop phunuk tongkha bo ashram ni borok ranggola hwnoi kwrwi tongui phanno mano o agini dino tongui mano ranggola hinui abo kok bai chum sajogo ranggola hinui nini brand tongkha ke fatjago rubber bagan khaikika dalan nok pagi tangkika o bobo ranggola se mankha na ani normal hwnna dara normal mankha na samung tengsa khebo ranggola wngya ranggola maya o ashram ni borok ani bibinno tam khaikya ang abono bar bar ang satai klaio ashram ni borok joto kichu khaidi buinom se target ta khaidi anobo tam khainai borok abo borok saimanai next time tam khainai khaiya tabo darasong norok phunukma khe phunukdi tamo bomtui norok to bichar khaimaya chini family o bichar khaimaya phano nongto face khai phunukmano tam bagui khoroksani family o bai oraifuru wngui kagui ma thanglaikhya hinkhe tabo bo je norok bai ukuiui norok no tam hinui report rwkha tam hinui norok no statement rwkha abo sarigo ang naono nawi naiwi yakuwi nakheba ang teisa saisung ang video tisaui norok no mane ang to upload khaiya norok no rwnai ani to youtube channel rok kwrwi norok no upload khai rwnai norok abono face khai phunukdi engke khapangni takok tai bukhuk song norok khanai mankhana chini takok khoroksa bumung ang sana thanglak abo ke borokni nukhungo sakhamyang laimani kwbangma kese kerengni bisingo phano tabuk mutai mano hunoi mohodev bai kaijago hunoi abo ke kwbangma kok asai tongmani tongjarao o bahai ke chini dopha hai ke ba chini society ni bisingo kwbangma mutai ni bumungui hai ke ba ama hairok nukhung rok kwbangma baimani chini tabuk society o hai ke boyar hamya sipsai tongmani bo khajani takok bukhuk song chung sana naimaka bo se abo hai boyar hamya no katiwi tongnani bagui jotono chai tongnani wngthung tamni hingke norok tini saiman khana chini takokni bisingtwi bini nukhung bo bahai ke bini nukhung kaham kwrwng tongmani bainani phasingo tabuk boni serai bo tongo bo bahai wngwi tong thinango tei kubun o koktoma no nai tongnai o video no nai tongnai rok thinango tei kubun nukhung hai keba obo hai tangthung obo chung naio society o chung kwbangma omo hai
pod report amjokmung phaipano obono sung kaham hamia sayei wansugui bujiwi khlainani ba yaprisenani nukung khatini thangtini himtini joto jagao kaham kwrwngkhai sung kubuino soino wansugui khlaimanani bagui lukurong thani kobongmung tongnai tinini bagui asukno